Şunu yapabiliriz. Eğer biz şöyle bir yaklaşım takip edersek, paylarını eşitlemek gibi, sonuç almamız zor. Sayılar büyük. Paylarını eşitleme şansımız çok az. Ama şu ifadeleri parçalarsak, çarpanlarını ayırırsak, birinci ifade şu olacak. 1 bölü 5 çarpı 6 artı ikinci ifade 1 bölü 6 çarpı 7. Diğeri 1 bölü 7 çarpı 8. Bir diğeri de 1 bölü 8 çarpı 9. Tabi aralarında belli bir ilişki var, belli bir bağlantı var. Bu bize bir şeyler anlatabilir. Eğer şu ilk ifadeyi alırsak bir köşeye, 1 bölü 5 çarpı 6 ifadesini, biz bunu şöyle düşünebiliriz. İki tane kesrin toplanmış veya çıkarılmış hali olabilir. Birisinin paydası 5 olsun, diğerinin paydası 6 olsun. Mesela şu şekilde çıkarılmış hali olabilir. 1 bölü 5 eksi 1 bölü 6'nın. Bu durumda biz eğer şurada çıkarma işlemi yapacaksak bunu 6 ile genişletiriz paydalarının eşit olması için. Şunu 5 ile genişletiriz. Bizim ifademiz 6 eksi 5 bölü 6 çarpı 5 ya da 5 çarpı 6 olabilir ki burası da 1 yapacağı için 1 bölü 6 kere 5 30 olur. Yani 1 bölü 30'u 1 bölü 5 çarpı 6'yı biz şu şekilde ifade edebiliriz. Ya da daha genel bir haliyle 1 bölü x çarpı x artı 1'i, biri diğerinden bir fazla olan iki ifadeyi şöyle düşünebiliriz. Küçük olanı buraya yazdık. 1 bölü x eksi 1 bölü x artı 1 gibi düşünebiliriz. Burada da aynı işlemleri yaparsak şunun payı x artı 1 olacak. Payda eşitleyince bunun payı x olacak. Çıkarınca 1 olur. Payda da eksinin çarpımı olur. Yani şu ifade, burada gördüğümüz ifade aslında 1 bölü 5 eksi 1 bölü 6. Şuradaki ifade önce küçük olanı sonra büyük olanı yazıp çıkarıyoruz bizim bağıntımıza göre. Bu 1 bölü 6 eksi 1 bölü 7 olur. Biz gerçekten şu ikisini çıkarırsak bunun payı 7, bununki 6 olur. Çıkarırız 1 olur. 1 bölü 6 çarpı 7 olur. Bu ifadeyi verir. Diğeri 1 bölü 7 eksi 1 bölü 8. Şu da artı 1 bölü 8 eksi 1 bölü 9 olur. Bunlar gitti. Şunlar gitti. Sonra bunlar da gitti. Geriye 1 bölü 5 ile 1 bölü 9 kaldı. 1 bölü 5 eksi 1 bölü 9. Payda eşit diyelim. Bunu 9 ile, bunu da 5 ile genişletiriz. Bu durumda 9 eksi 5 bölü 9 kere 5, 45. Yani 4 bölü 45 olur sonuç. Evet, böyle olacağını söyleyebiliriz.